Lero tipanga compare ma manifestos pane zitatu UTM MCP ndi DPP. Tipanga base kwambiri za mapulojekiti amene apanga zokhuzana ndi ndalama zimene akuti azayika pa district or ndalama zimene azapereka ku constituency. Tofuna tione kodi ndi chipani chiti chimene budget yake ili realistic andiso imene budget yake ili yothandiza Malawi kudera kumene koko de univesese bwino ndizipanga calculator apapa then muzimva kuona ola kumva nokha budget imene liyogwira. Lero ndifuna ndipange comparative analysis kuona ma manifesto a UTM, MCP ndi DPP zokhuzana ndi ndalama zimene apanga pledge kuti azapereka maboma osiyanasiyana ku Malawi ndiso kuziperekaso constituency. UTM anapanga pledge 100 billion per district, pamene MCP apanga pledge 5 billion per district plus 500 million per constituency per district. Then DPP apanga pledge 5 billion per constituency. Ndituona kodi ndi chipani chiticho chimene fundo yake ili yogwira kwambiri ndi yothandiza Malawi kuderako kumene anthu a Malawi amakhala. Ndiye panopa ndiyamba kwambiri ndi district ya Lilongwe. Ndemufuyana ndayamba district la Lilongwe. Lilongwe ndi district imene ili ndi ma MP or ma constituency ambiri Malawi muno. Fuka kuli Lilongwe city and then kuli Lilongwe district. Doka for example Lilongwe district ndi Lilongwe city muli ma constituency 31. You see ndoti ma MP 31 ochokera ku Lilongwe. And this anthu amene ovota amene anayambesa kwambiri Malawi munomu ali ku Lilongweso. So ku Lilongwe ndimene kwagona ntchitonso yayikulu kwambiri. Ndeti funa tipange compare kuti kodi zipani zimenezi ndi ndalama imene anapanga pledge kuti azayika pa district noliponse kodi zikugwira bwanji ndi ma constituency amene ali kujen ku madera ngati kumene kuko. Then UTM of course anapanga pledge 100 billion. They definitely 100 billion kupita ku Lilongwe. Koma ukumbuka nena kuti 100 billion iyo ndi minimum, which means madera ena or district ena amene kuli anthu ambiri or ndi mizinda ikulu definitely has than more than 100 billion. Therefore the sake of this video tingona kuti UTM akupereka 100 billion plus ikupita ku Lilongwe. Then MCP anapanga pledge kuti azapereka 500 billion per district yonse plus 500 million per constituency. Ndeko Lilongwe kuli ma constituency 31. Then atapereka 500 billion per district ndoti MCP apereka 5 billion plus 500 billion then uzapanga times 31 constituencies zonse zimafika 15.5 billion. Then mukapharizika 15.5 billion plus 5 imafika 20.5 billion. Then MCP ngati kuti Lilongwe kuja azayika 20.5 billion kwacha. DPP anapanga pledge 500 billion per constituency. Ndeko Lilongwe ma constituency 31, which means tikapanga times 500 times 5 billion ndoti 155 billion imene izapita kuti ku Lilongwe pa ujeni pa ulamuliro wa DPP. Then on average ku Malawi pa maboma ambiri ani ma constituency 5 or 6. Then in this case nditengera monga kota yes kota
nkhotakota monga mmene tikuonera ili ndi ma constituency 5 le nkhotakota ili ndi ma constituency 5 imene ikhali ngati average case ndoti tingoona kuti maboma ambiri azalandira ndalama zofanana ndi imene ili nkhotakota. Titenga ndi malinga ndi budget ya or pledge ya UTM ndoti definitely 100 billion ikupita kuti ku nkhotakota. Koma mungati mudati muyipange so divide imene by 5 constituencies ndoti it's like you're looking at 4 billion 20 billion per constituency ikakhala plan ngati ati lesa kuti constituency yonse ilandire ndalama zimene ndoti you're looking at 20 billion per constituency imene ili ndalama so yambiri kwambiri. Pamene ndimayanga ndi plan ya MCP ndoti nkhotakota izalandira 7.5 billion. Plan ya DPP ndoti nkhotakota izalandira 25 billion. So UTM is 100 billion, MCP 7.5 billion, DPP 25 billion. Ndimukaona apa still more plan ya UTM kutani ikusogola apa nkhotakota. Then nkhotakota ikuyimirira ma district ambiri ku Malawi, which means ma district ambiri ku Malawi malinga ndi plan ya UTM azapanga bwino kwambiri. For difference imakhala ikulu kwambiri, gap apa gap is almost tikapanga compare ndi MCP gap is almost 90 billion. Kapanga compare ndi DPP gap is almost is 75 billion. You see, so it clearly shows that the plan ya UTM ma district ose ku Malawi azakhala opindula kwambiri. Then tikapite ngati iyi ndi best case scenario apapa nopanga base ma district amene ma constituency ndi ochepa kwambiri, koma apapa titengera Likoma. Tikati yang'ana Likoma, where is Likoma? Likoma is here. Yeah, Likoma baba mukati muone Likoma ndi district payo khasa ndi constituency. Ndekati mukati muyang'ane ndi budget ya UTM ndoti Likoma ikulandira yonse 100 billion. You see? Then tikati tione papani mayenga yokhuzana ndi MCP ndoti kulandira 5.5 billion. Ndi plan yokhuzana ndi DPP ndoti kulandira 5 billion. They still more apapa UTM ikusogolabe kwambiri plan yawo ndoti Likoma zalandira full 100 billion. Pamene ukaona MCP ndoti 5.5 ndoti almost voter la MCP ndoti ababa Likoma the completely waste off azaluza almost 95 billion ngati voter MCP. Ngati azavotere DPP azaluzaso chimodzi 95 billion. So best case ndikuvotera UTM chimodzi zinso ma district osambiri apapa. Best case kuti ngati afuna zinthu zayendere ndoti avotera UTM malinga ndimene tapangira analysis apa mutha kuona. So Likoma malinga ndi plan ya UTM azalandira 100 billion. Malinga ndi plan ya MCP azalandira 5.5 billion. Malinga ndi plan ya DPP akuzalandira zingati 5 billion. So still more UTM apapa ikutani ikusogola. Nge mene ndafotokozera apapa mukati muone malinga ndi ma pledge amene zapanga zipani zitatu zimene zokhuza ndi ndalama zopereka district. Mutha kuona kuti UTM ikusogola kwambiri ndi amene plan yawo ili yamphamvu kwambiri. I think imene ikhoza kutani kuthandiza amalawi kuti atukuke ndi kuchoka pa umphawi. Fuka even ungayika pena paliponse uyiponya ku Lilongwe still more Lilongwebe anthu akupindula, uyiponya kaya kusalima anthu akupindula, uyiponya ngati kunena anthu akupindula, uyiponya ku Likoma ndiye kupindulaso kwambiri. Pena paliponse kutani ikupanga. Pamene ngati plan ngati MCP ndi DPP kumene kumuoneka ngati
bolako plan ya DPP ndi kulilonga fadi ma constitutions awo ndi ambiri fe wazapeka pa constituents koma kati ione in realistically stimo sazapindula so kenakali sangapindule kwambiri anthu akulilongwe ndi plan ya chani ya DPP the same ndi chani ndi MCP is 20.5 billion ndota aluziratu kwambiri ndota losing almost 80 billion kuvotera MCP anthu akulilongwe. So plan ya UTM apapa ndimene ili ya pasogolo kwambiri imene zikuonekera ndeno mungakhala pomwepo moneno ma manifesto mene akufotokozera zipani zimenezi za UTM MCP ndi DPP kuti muoneke bwinobwino musatire ndeno mupanga compare ndi zimene ndanenazi ziko.
Dzina langa ndine Lazaro. Mr. President, dzina langa ndikathe maulidi kuchoka ku Times. Muulamuliro wanu taona mafuta galimoto akuvuta. Taona sabata zisanu zotsogozana mafuta akuvuta anthu kugona ku filling station. Ndikunena pano mafuta anso amba kuvuta. Taona vuto la sugar anthu kumakhala mizere to extend munthu amene wangofika ku Malawi kumene sakudziwa chikuchitika kudabwa kuti kodi khwimbiri kutani panja pa shop. Taonanso mavuto ena oti sindingathe kuatchula pano funso litalika. Funso langa ndila kuti mukufuna Amalawi akupatseninso 5 years ina. Muwabweretsere zina zotani. Amalawi akupatseninso ni 5 years. Muwapatsa zifukwa zotani zoti achitire zimenezo zikomo. Ndipo ine ndili wodzipereka kukhala driver wanu kuti ndipititse chitukuko chanu patsogolo. Inu amuna atuwa dinamize zibwazi dinamize president Kagame